È cum'è sapete, à st'ora quì nant'à Via Stella hè l'ora di ghjucà. Hè l'ora d'amparà. Perchè hè l'ora di Sapientoni. Allez, ghjuchemu inseme. Salute à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi nant'à Via Stella, felice di ritruvà vi. Aviamu fattu una bella partita, allora emu decisu d'urganizà una bella rivincita trà ste duie squadre. Duie squadre chì cunniscite, pò dassi, eh. Les collègues, salute. Jean-Baptiste, Pierre-Marie è Virginie, salute. Pierre-Marie si prununcia sempre? Ghè. Voilà. Pour les intimes. Qu'est-ce que vous avez, vous aviez gagné ou perdu ? Perdu, sempre. Nò, ma ùn si sà micca. Perchè sta chì emu urganizatu sta rivincita. È ti la ghjoca dunque contr'à a squadra chì cunniscite avà, eh. E Voce False, pudete sciaccamanà, Camellu, Petru Francescu, Ghjaseppu, salute. Salute. Tuttu và bè? D'incantu. Voilà. Sempre cusì, freddu d'incantu. Site pronti pà sta rivincita? Iè. Iè. Sempre. Cantate sempre falsu? Iè, sempre falsu. Ùn scambiemu nulla. Ùn ascultaremu nunda dunque oghje? Nò. Peccatu. Allez, tempu di salutà a me sapientona à mè, Patrizia Gattaceca, per piacè. Salute. Salute. Si campanu. Ah. Mi si pare ch'emu da passà un bellu mumentu, una bella stonda. Allez, ghjuchemu inseme à Raffica. Allora, cunniscite stu ghjocu, e mani nantu à u funzu, à Raffica, ci vole à risponde u più prestu pussibule à une poche di dumande, rispundite bè, pigliate 20 punti. Prima dumanda. Hè cugnumata l'isula di i miliardarii. Parlemu di Cavallu. Cavallu. Risposta bona. Il est énervé, déjà. Énervé, énervé. Tu te calmes, Denis, hein. Cavaddu, hà dettu. Iè, Cavaddu. Hè a più grande di l'isule di Pasciali, l'isuli Pasciali si chjamanu. L'isuli Pasciali, perchè chì andavanu à fà pasce i so animali è e vacche attraversavanu da Bunifaziu ind'è l'acqua, li liavanu e corne à a barca, mettianu e pecure nant'à e barche è e vacche nutavanu sinu à i Pasciali. Eccu, di chì gruppu di canterine inglese facia parte Victoria Beckham? Sò, nò. Sò elli chì anu pichjatu i primi, dunque sò elli chì rispondenu. Oui, oui, les... Les? Les? Nò, nò, nò. Ah, attenzione. Ah, ùn l'avete, ùn l'avete micca, eh? Nò. Les Spice Girls. Spice Girls. Les Spice Girls. To Be Free, To Be Free. Les Spice Girls. Spice Girls, Spice Girls. Spice Girls, nò. Bon, Spice Girls, allez, ça va. Allez, bon, quista quì hè assai difficiule, eh. Chì nome porta l'Università di Corsica? Pasquale Paoli. Oh, nò. Pasquale Paoli, risposta bona. Fanny. Après, on va voir un mécanicien. Non, non, mais on peut, ouais, on peut avoir un mécano. Il y a personne en face, il y a personne. Moi, la voiture, je vais la crever. Vidaremu avà, vidaremu avà. Je sais pas quelle voiture j'ai. In chì filmu esciutu di settembre scorsu si vede un pagliacciu assassinu chì face paura? Un chè? Un? Un pagliacciu, un ridiculu. Un clown. Ah ouais, un pagliacciu. Nò, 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 nò. Un trapagliacciu, di chè? Micca un pagliacciu. Un pagliacciu. Un trapagliacciu, di chè? Iè. Ma di chè? Ça, it, què. It. Ça. In corsu què? This, què. Ça, c'est ça, c'est ça. Evviva, evviva! Ah, moi, j'appuie même plus, sò stumacati, sò stumacati, oh. Allora, sapete di chì libru hè estrattu? Di Stephen King. Di l'86, bon, ah, poi Ricola in Corti, eh? Verificheghju s'elli cunnoscenu i so classichi. Cunniscimu tuttu noi, cunniscimu tuttu. Iè, v'aghju amparatu eiu. Ah, iè. L'ultima dumanda. Ah nò, eh. Sò pronti, allez. On sait pas jusqu'au bout, hein. Minerale sfruttatu in Portivechju chì hà datu u so cugnome à a cità. Di u sale. Di u sale. Ouais, l'addition aussi, elle va être salée, hein. Risposta bona. J'arrête. Y a personne en face. U sale di Portivechju, 1785, i salini. Bon, avete 0 punti, eh, per avà. Anu fattu tombola, eh? Ah, 100 punti, bravi, site in testa, allez. Ghjuchemu à Varia Via. À Varia Via, una dumanda è trè pussibilità di risponde. Vi facciu una dumanda, Patrizia, a sapete, avà vi facciu trè pruposte. Rispundite bè, cusì pigliate 20 punti, è vi sbagliate, vi cacciemu 20 punti. Bon, a nutizia chì hè bona, hè chì ùn vi pudemu caccià nunda à voi, voilà. Allora, prima dumanda, tocca à noi. A canzona Ghjennaghju di Canta u Populu Corsu hè stata cumposta riguardu à chì affare? Allora, era per l'affare di e Fanghe Rosse, l'affare Bastelica-Fesch o l'affare Orsoni? Il faut juste répondre. Première. Non, l'affare Bastelica-Fesch. Ah. Putain, merci, Topin. Ascultemu u ritagliu di Ghjennaghju, dunque, cumpostu riguardu à l'affare di Bastelica-Fesch, risposta bona. Eccu, un testu di Ghjacumu Thiers, bellissimu testu di Ghjacumu Thiers, è una musica di Poletti. Allez, tocca à noi. Annantu à chì munimentu pariginu si trova a tomba di u suldatu scunnisciutu, trà? Trà Père Lachaise, Panthéon, Arc de Triomphe. Père Lachaise? A tomba di u suldatu scunnisciutu, induve l'accendenu a fiaccula, Père Lachaise, Panthéon o Arc de Triomphe? L'Arc de Triomphe. Ouais, l'Arc de Triomphe. De toute façon, au pire, mi. L'Arc de Triomphe, l'Arc de Triomphe. L'Arc de Triomphe, ouais, cusì, eh. Perchè c'era un dubitu. Risponde micca. C'era un dubitu o nò? Ma forse ùn eramu micca sicuri à 100%. Nò, ma ghjè a risposta. Ghjè què, bon. Tuttu u mondu a sà. Oh, fidanzati, chì vo dite? Da l'11 di nuvembre 1920 accendenu tutti l'anni sta fiaccula di u suldatu scunnisciutu sottu à l'Arcu di Trionfu, l'averete vistu ancu voi, o mancu à a televisione. Infine. Allez, sò quì. In Belgica, in u nordu di a Francia, chì hè un chicon? Trà. Allora, un aperitivu, un'indivia o un pomu frittu? Un'indivia. Ah, eccu. Perchè Virginie, ùn ci hè micca bisognu di pichjà, eh? Micca bisognu di risponde. Un'indivia. Ci ramintemu chì u mistieru di Jean-Baptiste hè? Cucinà. Un'indivia. Nò, cucinà. Nò, oui. Ah. Dunque cunnosci l'indivia, l'endive, risposta bona. On va sortir ou pas ? Le chicon. Mais c'est lui, il habitait un an là-bas. C'est une grosse endive, en fait. Iè, iè, què. Cuntinuate, allora. Non, tu veux pas, tu veux pas. Bon. Quant'à mè, u chicon, l'endive, l'indivia, ùn emu micca passà 3 ore nant'à què, tuttu u mondu. C'est tellement beau. Allez, l'ultima dumanda di sta Varia Via. Di chì paese hè originaria a famiglia nobile di l'Abbatucci? Trà. Trà Zigavu, Grussettu Prugna, Casalabriva. Ci avete fattu falà. Mais ne leur donne pas les réponses, toi aussi. Ci avete fattu falà, eh. C'est quoi ? Cumu si chjama què? Hè pussibile di ripete a famiglia Abbatucci? Nò. Di chì paese hè originaria a famiglia di nobili di l'Abbatucci? Di Zigavu, di Grussettu è Prugna o di Casalabriva? Zigavu o Ziglia? Zigavu. Zigavu. Ziglia. Ah, avia capitu Ziglia. Zigavu. Aghju capitu, aghju capitu, va bè. Va bè. Zigavu. Scusate, scusate. Zigavu. Je sais pas, je sais pas. Site scionchi. Chì hè l'ultima? Chì hè l'ultima? Casalabriva. Ah, taisez-vous, ne m'en parlez pas, ùn mi ne parlate, c'est passé. Allora, chì rispundite? Grussettu è Prugna. Grussettu è Prugna, ancu assai, c'est passé. Zigavu, Zigavu. Ah, Zigavu, ah, bon. Zigavu. Eh, 3 points, c'est bien. Zigavu, una famigliona, chì hà appughjatu assai u putere puliticu à tempu sottu à Pasquale Paoli è sottu à Napuleone. È allora, avà avete 60 punti quantunque. Ah, chì si pò sciaccamanà. 100 punti, site in testa. Ghjuchemu avà à a trappula. A trappula, ste dumande preparate da i nostri candidati. Bon, certi volti ùn sò micca trappule, sò piuttostu pozzi, eh. Bon, s'elli rispondenu bè, piglianu 40 punti. S'ùn anu micca risposta, ripigliate 20 punti. Ouais. S'il répond, je te crève, hein. Dai a pressione, và. Qual hè chì hà cacciatu sta dumanda quì? Ehi. Ghjuvan Battista. Chì hè u nome uriginale di a bevenda fatta di coca, inventata da Angelo Mariani? Nò, era farmacista di u Velone, mi pare, Velone Ornetu. Ouais. U nome, Velone Ornetu, sì. U nome esattu. Di chè? Era una bevenda medicinale, à principiu. U nome uriginale, esattu. U nome uriginale. U nome uriginale. A Coca-Cola. Coca-Cola. Qu'est-ce qu'il a dit ? Chì mi dite? Mais nò. Laurent Vidali, eh, Laurent Vidali. Nò, perchè era a coca chì hè falata, micca chì hè cullata. C'était le vin tonique Mariani. Ah. Ah, bravo. Duie parolle, Ghjuvan Battista. Duie parolle nantu à u vin tonique. Iè. D'induve era, dunque, Mariani? Mariani? Iè. È Peru Casevecchie. Ah. Nò, ùn era micca di Velone Ornetu. Nò, hè statu u primu à mischià u vinu è a coca. Eh bon, chì era, a coca. Comme on dit maintenant, c'était la boisson énergisante de l'époque. Iè, u Red Bull di... Bon, vi site presi 20 punti. Trimulavani. Ahi, à noi. Videndu st'affare. Ahi. Pa, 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 pa. Pointilleux, hein. Pointilleux. Ah, Pointilleux. Pointilleux. Eh oui, on va sortir les artilleries lourdes, là. Maître Capello en face. Quale hà scrittu? Quale hà scrittu? Annant'à chì rivista? Rivista. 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 È in chì annata? A Corsica ùn hè micca un dipartimentu francese, hè una nazione vinta ch'hà da rinasce. Omancu una, omancu una, omancu una risposta. Ci sò trè dumande quì. Omancu una, una risposta, perchè trè dumande. Sia quale, sia quandu, sia induve. Infine, in chì rivista? Pas du tout. Je vais dire, comment il s'appelait ? Quale hà scrittu a Corsica ùn hè micca un dipartimentu francese? Dopu l'elezzione, o zitè. Hè una nazione vinta ch'hà da rinasce. Evviva! A quistione. Allora, quale hà scrittu, o annant'à chì rivista, o in chì annata, a Corsica ùn hè micca un dipartimentu francese, hè una nazione vinta ch'hà da rinasce? C'est pas Rousseau. Digià, à l'epica. Nò, ùn l'avete micca? Nò, nò. Mancu unu di i trè. Bon. Rousseau. Rousseau. Ah, pudia esse ancu Rousseau, era cun noi à l'epica. Le nez par terre, c'est la faute à Voltaire. Dans le ruisseau, c'est la faute à Rousseau. Nò, dunque, era Saveriu Paoli, in u 1914, in a rivista A Cispra. Eccu. Eccu. Il nous a pas fait de cadeau, hein ? Bravi. Allora, quali sò senza? Quantunque, t'avete 80 punti avà, 120 punti, site sempre in testa. Nanzu di ghjucà à u sciappacarti. Hè tempu di ghjucà à u sciappacapu. Circhemu una persunalità. S'è vo truvate à u primu indiziu, pigliate 60 punti, po dopu cacciaremu 10 punti à ogni indiziu. A sapete avà. Allora, pà truvà sta persunalità, ascultate u primu indiziu di Patrizia. Si tenga da ridu, Laurent. Appenuccia. Sò natu in Tulò in u 1902. Babbu era corsu è militare in a marina. Eiu ùn aghju propiu cunnisciutu l'isula, preferia i climi freddi di Parigi è di a Russia, di modu occasionale. Dunque, di babbu corsu militare, ellu hà campatu in Parigi è po hè passatu ancu in Russia. Natu in Tulò in u 1902. Nò? Mancu l'idea. Nò, nò. Un altru indiziu da 50 punti. C'est sûr. In a Russia cumunista ci sò andatu per via di e mo fede. A mo fede. A mo fede, scusatemi. Vultatu in Parigi, L'Umanità mi purghjia a manu per quistioni internaziunali, poi sò divintatu diputatu. Emu capitu. Il y a eu un Tibi. Non, peut-être il raconte comme on a dit. Il a visité la Russie communiste. Quand il est rentré à Paris, c'est l'Humanité qui lui a tendu les bras pour des questions internationales et puis il est devenu député. Era Tiberi. Non. 1902 hè natu. Sapia ch'ellu era in Parigi, ma era capi, cum'è on a dit, Issy-les-Moulineaux, Tiberi, nò? Infine, bah. Iè, po hè più recente Tiberi, eh. Un altru indiziu, Patrizia, pà 40 punti. Sò mortu fucilatu in u 1941, ma u mo nome hè statu immurtalizatu da Aragon, è chì hà scrittu per mè La Rose et le Réséda. È sò mortu per L'indumani chì cantanu. Il est mort fusillé en 1941. Son nom a été immortalisé par Louis Aragon. Et pour lui, il a écrit La Rose et le Réséda. Il est aussi mort pour Des lendemains qui chantent. Nò? Nò. Allez, l'ultimu indiziu pà 30 punti, dunque. Ùn mi cunniscite micca. Ind'un paese vicinu à Aiacciu, u me nome hè sinonimu di fica. Hè assuciatu à a fica. S'è vo site bastiacciu, mi pigliate pà andà da a gara à u carrughju Campinchi. À Ajaccio, son nom est associé à la fête de la figue. Du côté de Bastia, vous me croiserez pour aller de la gare à la rue Campinchi. Un'idea? César Campinchi. César Campinchi. È nò, à u carrughju Campinchi. Nò. In Parigi hà ancu a so stazione di metrò, eh. Micca Grossetti. Gabriel Péri. Gabriel Péri. Mais le nom, jamais. Dunque, Gabriel Péri, l'emu detta, longu à l'indizii, natu in u 1902, era resistente è cumunistu, è hà ancu fattu una passata in Russia, averia scuntratu ancu à Lenin, è dunque hè statu fucilatu, hè statu dinunciatu è fucilatu in u 41, è Aragon hà scrittu per ellu La Rose et le Réséda, è po ci hè dinù la légende de Gabriel Péri, chì dice cusì: Dans le cimetière d'Ivry, sous la terre d'indifférence, il bat encore pour la France le cœur de Gabriel Péri, scrittu cun Péri, cù l'accentu nant'à l'E, per fà rima cun Ivry. Eccu. À 10 punti vicini, eh? 110, 120, site i nostri sapientoni di stasera. Bravi. Bravi. Allez, l'ora di i rigali. I nostri vincitori anu da pudè ascultà a so musica cù u so altavoce senza filu amplificatu, rigalatu da u nostru partenariu Fnac Aiacciu. L'altri s'anu da liccà cù i prudutti nustrali di Corsica Gastronomia. Uh là là! Sta rivincita quì, eh? Ùn sò, sò dinò quelli chì cantanu falsi chì anu vintu, ma da pocu, da pocu. Vultareti, hè ben intesa. È s'è voi vulete ghjucà cù noi, hè simplice, eh? Sapientoni.tv. Allez, bastarà pà stasera. Emu da cuntinuà à cantà, forse fora. Vogliu ringrazià ste duie belle squadre, emu passatu una bella stonda cun voi, ringrazià u publicu è a me sapientona à mè, Patrizia Gattaceca. Bonasera. Allez, bastarà pà stasera, da quì à una stundetta l'infurmazione nant'à Via Stella è noi ci ritruveremu da quì à pocu. Ciao! Venite quì, venite, venite.